ano na. Okay na. Oo. Pag nagkasundo kayo dyan, i-close nyo lang, di ba? Tsaka kayo sa 3 trees. Pero pag di kayo nagkasundo, rest na tayo, rest. Sige. Legit lang. Okay, reference ko. Close your thumbs lang, thumbs lang. yung kanina. Thumbs lang. Israel, pag sinarado mo yan, matatakla ba yung nakas niya? Boss Jam, go! Yan, ikaw rin. Pusod ko lang. Yan. Boss, pag sinarado mo yan, matatakla ba yung nakas niya? Ganyan lang, ganyan lang. Yan, parehas na kayo dyan. Bibitawan ko. Parehas kayong kita, umakyat ka. Huwag nang akin. So, bibigyan mo na ata, wala mo nang warning. Okay, Relax ka, Boss Jam. Reference grip to. Pwede lang ako mag-warning. Follow the rules. Ganyan lang. Kita sila. Kunti atras ka ba si Bobo? Yan, ganyan lang. Boss, mabakala na konti. Tapos huwag mo na atake. Grip mo lang muna, yan. Sige, grip na rin isa. Huwag mong labanan. Ganyan lang. Rest konti lang, konti lang. Boss, bakit ka ng gano'n? Warning. Walang warning, meron. Okay na yun eh. Boss Jam, makinig ka. Grip mo. Grip mo. Sa 30 yan. Boss, bibigyan mo na kita doon ha. Close your thumbs, yan lang ha. Isa. Okay na to. Huwag ka nagagalaw. Boss Jam. Boss Jam, mag-relax ka. Boss, pinipigilan kita eh. Makulit. Wait lang, 1 minute. Okay, warning. May warning na siya. Okay lang. Dapat niya warning niya ako eh. Kaso tropa kami. Joke lang. So siya yung nasa harap ko. Okay. Open muna. Close your thumbs. Thumbs lang ha. Atras ka, Boss Jam. Atras ka konti. Yan, atras ka konti. Yan. Isang ka lang. Boss Jam, dito ka lang. Bakit? Ayos na ito. Ayos na ito. Ngayong dismang gigina. Agad ka ba? Tapos, Nagaganyan kita ha. Ulan. Nagaganyan na kita. Close your thumbs. focus. Kita, balik sa katas na yun. Ulit. Ito na to ha. Tatawag na ulit ako. Close your thumbs. Bibitawan ko naman to. Kailangan ko lang isagad kayo. Itong round na to, tatawag ako lang sa pang-warning. Pen. Aloy mo, pen. Relax. Close your thumbs. Thumbs lang. Okay, ikaw muna Israel. Boss Jam. Pagalitan. Center, atras ka konti, Boss Jam. Rest lang din. Rest konti pa, Boss Jam. Konti rest na lang. Straight mo na lang yun ng konti. Straight mo na lang konti, Boss Jam. Go! Okay, good. Hawak sa peg. Shoulders na lang. Open lang muna. Center sila. Baba ka, Boss Jam. Bibitawan ko naman to. Ikaw muna, Israel. Ikaw muna. Ganyan ka lang. Ulit na to, bro. Pasarado ko sila. Nakahawa ka. Galo. Go! Okay! Sige! Kaya! Sige! Op! Tingin sa L. Wala pa. Sige! Pagpasa mo! One, zero.